Penod 21 Os ceir un wedi ei ladd o fewn y tir yr hwn y mae'r arglwydd dyddiw yn ei roddi i ti i wedi feddu, yn gorwedd yn y maes, heb wybod pwy a'i lladdodd, yna a'i dehenuriaid a thfarnwyr allan a mesurant hyd y dinasoedd sydd o amgylch i'r lladdedig. A bydded i'r ddinas nesaf at y lladdedig, sef heniriaid y ddinas honno, gymryd aner o'r gwartheg yr honi weithwyd a hi, ac ni thynodd dan iau. A dyged henuriaid y ddinas honno yr aner i ddyffryn garw, yr honi lafurwyd, ac ni hewyd ynddo, ac yno torfyn y glant yr aner yn y dyffryn. A nesaid yr ofeiriaid meibion lefi, oherwydd yr arglwydd dyddiw a'i hetholodd hwynt i weinu iddo ef ac i fendigo yn enw yr arglwydd, ac wrth ei barn hwynt y terfynu'r pob ymryson a pho pla. A holl eniriaid y ddinas honno, yr hau a fyddo nesaf at y lladdedig, a olchant ei dwylo i wchben yr aner a dorf yn y glwyd yn y dyffryn. A hwy a atebant ac a ddywedant, ni thywalltodd ein dwylo ni y gwaed hwn, ac ni sgwelodd ein llygaid. Trigar ha wrth dy bobl Israel yr er awaredaist o arglwydd ac na ddyro waed gwirion yn erbyn dy bobl Israel, a mae ddeir y gwaed i ddyn twy. Felly y tynnu ymaeth a ffaith y gwaed gwirion o thfysg, os ti awnau yr un iawnder yngolwg yr arglwydd. Pan elech i'r ofel yn erbyn dy elynion, a'r rhoddi o'r arglwydd dyddiw hwynt yn dylawdi, a chaith glido ohonot geithglyd ohonynt, a gweled ohonot yn y geithglid wraig brydweddol, a'i bod wrth dyfodd i'w chymryd i ti yn wraig, yna dwg hi i fewn dy ac eilliad hi ei phen, a thored ei hewynedd. A di osged ddillad ei chaithiwed o ddi amdani, a thriged yn dy ac wyled am ei thad a'i mam, fi soddyddiau, ac wedi hynny yr ei diati ac y bydd ŵr iddi, a hithau fydd wraig i ti. Ac honi bydd hi wrth dyfodd yn gollwng hi yn ôl ei hywyllus ei hun, a chanwerthu na werthu er arian, na chais elw ohoni, am i ti ei darostwng hi. Pan fydd o i ŵr wr ddwy wraig, un yn gŵ ac un yn gas, a phlanta o'r gŵ a'r gas feibion i ef, a bod y mab cyntaf anedig o'r un gas, yna bydded yn y dydd yr hano efe ei etifeddiaeth rhwng ei feibion, yr hau a fydda'n iddo, na ddichon efe wneithir yn gyntaf anedig fab y gî, o flaen mab y gas yr hwn sydd gyntaf anedig. Ond mab y gas yr hwn sydd gyntaf anedig a gydnebydd efe, gan roddi iddo ef y parth o'r hyn oll ac affer yn eiddo ef o achos hwn i'w dechreuad ein erthef, iddo y bydd braint sy cyntaf anedig. Ond o bydd i fab cyndyn ac anifydd heb wrando ar lais ei dad neu ar lais ei fam a phan geryddan tef ni wrendi arnynt, yna ei dad ei fam a ymaflant ynddo ac ei dygant at heniriaid ei ddinas ac i borth ei drigfan. A dywedant wrth heniriaid ei ddinas ef, ein mab hwn sydd gyndyn ac anifydd, heb wrando ar ein llais, glwth a meddwyn i wefe. Yna, holl ddynion ei ddinas a'i llybyddiant ef a meini, fel y byddo farw. Felly y tynnu ymaith y, y drwg o ddfysg, a holl Israel a glywant ac a ofnant. Ac o bydd mewn gŵr bechod yn heiddi barnedigaeth angau, a'i farwolaethu, a chrogi ohono tef wrth bren, na thriged ei gelaen dros nos wrth y bren, ond gan gladdu ti ei cledu ef o fewn y dydd hwnnw, oherwydd meltyth ddiw sydd i'r hwnna grogir, ac na halogad y dyr y mae'r arglwydd y ddiw yn ei roddi i ti yn etu feddiaeth. Penod 22. Ni chai weled ei diant frawd neu ei ddafad yn cyfeil orni ac ymgyddio o ddi wrthynt, gan ddwy'n dwg hwy'n strachefn eith frawd, ac oni bydd dy frawd yn gyfagos atat neu oni dadweinio stef, yna dwg hwnnw i fewn dy di a bydded gyda thi, hyd pan y myfynno dy frawd amdano, yna dyro ef yn ei ôl i ddo Ac felly y gwneu i wasun ef, ac felly y gwneu i wddillad ef, ac felly y gwneud i bob collbeth i thfrawd, yr hwnna gyll o ddi ef, a thithau yn ei gael, ni elli ymgyddio. Ni chei weled a sy'n neu ei eich yn gorwedd ar y ffordd ac ymgyddio o ddi wrthyns, ond gan godi cyfod hwyns gyda gef. Na fyddai dilledyn gŵr am wraig, ac na wisged gŵr ddillad gwraig, oherwydd ffiaidd gan yr arglwydd dyddiw bawb ar awn eil hyn. Pan ddamweinio nith a deryn i ar dy ffordd, mewn un pren neu ar y ddiar, a chywion neu a gwiau ynddo, ar fam yn eistedd ar y cywion neu ar yr wyau, na chymer y fam gyda'r cywion. Gan ollwng, ti a y fam a'r cywion a gymeru i ti, fel y byddo daion i ti ac yr estynech dyddyddiau. Pan ydy ledych di newydd, yna y gwneud gan llawiau o amgylch eithnen, fel na osod waed ar dy di, pan syrthio neb o arno. Na heia dywynllan wynllan ag amryw had, rhag i ti halogi cynnyrch yr had a heiach, a chnw dy wyntllan. Na cardd ag ich ac ag asyn ynghyd. Na wisg ddilledyn o amryw ddefnydd, megis o wlan a llun ynghyd. Plethau a weithi i ti ar bedwar cwrd y wisg yr ymwisgych a hi. O chymer gŵr wraig ac wedi myned ati ei chasau, a gosod yn ei herbyn anair a rhoddi allan enw drwg iddi, a dywedyd y wraig hon ag a phan eithym ati, ni chyfais yn ddi for windod, Yna cymered tad y llancus a'i mam, a dygant arwyddion mor wyndodd y llancus a teniriaid y ddinas i'r porth. A dywedau tad y llancus wrth yr heniriaid, fy merch a roddais i'r gŵr hwn yn wraig a'i chasau yma e fe. Ac wele, e fi agododd iddi anair gan ddywedyd ni chefais yn ferch for wyndod. Ac fel dyma ar mor wyndod fy merch, Yna, lledant ydy lledyn yng ngwydd henuriaid y ddinas, a henuriaid y ddinas honno ac ymerant y gŵr, ac ei cosban tef, a chwiai dirwiant tef mewn can sicil o arian, ac ei rhoddant wynt i dad y llankes, o achos iddo ddwyn enw drwg ar y forwyn o Israel, a bydd hi yn wraig iddo ac ni ddichon ei gyrru ymaeth yn ei holl ddyddiau. Ond os gwir fydd y peth, ac na chafwyd arwyddion mor yn y llances, yna y dygant y llances at ddrws tu ei thad, a dynion ei dinas a'i llabyddian tu a meini, on i byddo farw, am mi ddi wneithu'r ffolineb yn Israel, gan byteinio yn hi ei thad, a thi a dynnu y maeth y drwg o ddfisg. O cheffu'r gŵr yn gorwedd gyda gwraig briodol a gŵr, byddant feirw illdau, sef y gŵr a orweddodd gyda'r wraig a'r wraig hefyd, felly y tynnu y mae ddrwg o Israel. O bydd llances o forwyn wedi ei dyweddio i ŵr a chael o ŵr hi mewn dinas a gorwedd gyda hi, yna y dygwch hwynt i lldau i borth ddinas honno a cael llybyddio chwynt a meini fel y byddant feirw. Y llances o blegid na weiddodd a hithau yn y ddinas, a'r y gŵr oherwydd iddo ddarostwng graig ei gymydog. Felly, ti a dynnu ymaeth y drygioni oedd fysg. Ond os mewn maes y cafodd y gŵr y llances wedi ei dyweddio, a'i threisio o'r gŵr, ac orwedd gyda hi, yna byddai farw y gŵr a orweddodd gyda hi yn unig. Ond i'r llances ni chauwn eithi'r dim. Nid oes yn y llances bechod yn heiddim ar wolaeth oherwydd megis y cyfyd gŵr yn erbyn ei gymydog a'i ddi yn eidio ef, yr un modd y mae y peth hyn. O yn y maes y cafodd fe hi, gwyddoedd y llancys oedd wedi ei diweddio, ac nid oedd y chybydd iddi. O chaiff gŵr lancys o Forwyn heb ei diweddio, ac ymaflyd ynddi a gorwedd gyda hi, a'i dala hwynt, yna yr hydd y gŵr a orweddodd gyda hi i dad y llancys, 10 a deugain o arian, ac iddo y bydd yn wraig, a iddo ei darostwng hi. Ni ddichon efe ei gyrru hi ymaith yn ei holl ddyddiau. Na chymered neb wraig ei dad, ac na ddi noethed odre ei dad. Penod 23 Na fyied neb wedi ysigo ei eirin na disbaidd i gynulleidfa yr arglwydd na ddeied basterdyn i gynulleidfa yr arglwydd. Y ddegfed genhedlaeth iddo hefyd ni chaiff ddyfod i gynulleidfa yr arglwydd. Na ddeled amoniad na mwabiad i gynulleidfa yr arglwydd. Y ddegfed genhedlaeth hefyd ohonynt na ddeied i gynulleidfa yr arglwydd byth. O blegyd ni chyfarfiant a chwi a bara ac a dofr yn y ffordd wrth eich dyfod o'r aifft, ac o achos cyflogi ohonynt eith erbyn Balam ma beor o pethor ym Mesopotamia eith felltithio di. Eto, yr arglwydd dyddiw ni fynodd wrando ar Balam, ond troedd yr arglwydd dyddiw y felltith yn fendith i ti, can es hoffodd yr arglwydd dyddiw dydi. Na chais ei heddwch wynt, na'i ei hwynt wynt dy choll ddyddiau byth. Na ffieiddia edomiad, can es frawd i'w na ffi eifftiad o diaeth yr fiost yn ei wlad ef. Deud ohonynt i gynnu lleidfa yr arglwydd y drydedd genhedlaeth o'r meibion a genhedlu'r iddynt. Pan el y llu allan yn erbyn dy yna ymgadw'r hag po peth drwg. O bydd un ohono teb fod yn lân oherwydd damwain nos, eled allan o'r gwersyll, na ddeud o fewn y gwersyll ac ym mun yr hwyr ymolched mewn dofr, yna wedi machlido'r hael, deud ydi fewn y gwersyll. A byddai lle i ti orti allan i'r gwersyll, ac yno yr ei di allan. A byddai gen i ti'r awffon y dy arfau, a byddai pan eisteddich allan, glofio ohono a hi, a thro a chuddia yr hyn a ddaeth o ddiwrthyt oherwydd bod yr arglwydd dy ddiw yn rhodio ym dy wersyllau i thwaredu ac i roddi dy elynion o flaen di. Am hynny, bydde dy wersyllau yn sanctaidd, fel na welo yno ti ddim brynti a throi o ddi wrthyt. Na ddyro at ei feistr was a ddihangodd atat o ddi wrth ei feistr. Gyda thi y tri gyndafusg yn y fan a ddiwiso yn un o'r byrth di lle byddo da ganddo, ac na chystuddia ef. Na fydded pitain o ferched Israel, ac na fydded piteiniwr o feibion Israel. Na ddwg wobr pitain na gwerth ci i di yr ar arglwyd y ddiw mewn un a ddynet, canes ys tyll dau yn ffiaeth gan yr arglwyd y ddiw. Na chymer ocraeth gan dyfrawd, ocraeth arian, ocraeth bwyd – Ocraith dim y cymeru'r ocraith amdano. Gan estron y cymeru ocraith, ond na chymer ocraith gan dyfrawd, fel y bendithio ar arglwydd y ddiw di ym mho peith yr hoedd eich law arno yn y tir yr ydwyt yn myned iddo i'w feddiannu. Pan a ddinedych a ddined i'r arglwydd y ddiw, nac oeda eithalu, canes yr arglwydd y ddiw gan ofyn ei gofyn genit, a byddai yn bechod y not. Ond os peidi a gafinedu, ni bydd pechod yn ôt. Cadw a gwna yr hyn a ddaeth allan o thwyfusau, megis yr addinedaist i'r arglwydd dy o ffrwm gwirfodd yr hwnna dreithaist a'th ennau Pan ddelych i wynllan dy gymydog, yna bwyta o'r awnwyn dy wala wrth dy ond na ddod yn dylestr yr un. Pan ddelych i y gymydog, Yna y okay, cei dynnu y tywysennau a thlaw, ond ni chei osod cryman yn nid y gymydog. Penod 24 Pan gymero gŵr wraig a'i ffriodi, yna o'n i chai hi ffafr yn ei olwg ef, o achos iddo gael rhyw aflendid yn ddi, ysgrifennod iddi lythyr ysgar a'r hoddod yn ei llaw hi a gollynged hi ymaith o'i pan elo hi allan o'i di ef a myned y maith a bod yn eiddo gŵr arall, os ei gŵr diwethaf a'i casa hi ac a ysgrifennu lythyr ysgar iddi ac a'i rhydd yn ei llaw hi ac a'i gollwng hi o'i di, neu os bydd marw y gŵr diwethaf a'i cymerodd hi yn wraig iddo, ni ddichon ei ffriod cyntaf yr hwnna'i gollyngodd hi y maith a'i chymryd hi drachefn i fod yn wraig iddo wedi iddi ymhalogi. canes ffie iddra i'w hyn o flaen yr arglwydd, ac naw na i'r wlad bechu, yr er yr arglwydd dyddiw i ti yn etifeddiaeth. Pan gymero gŵr wraig newydd, na celed i'r yfel, ac na roedder gofal dim arno, cae gartref yn rhydd un flwyddyn, a llawenhau ei wraig a gymerodd na chymered neb fain isaf nac uchaf i felin a'r wystl, canes ys yma yn cymryd bywyd dyn yng ngwystl. Pan gaffer gŵr yn lladrata un o'i o feibion Israel ac yn ymylwa arno neu yn ei werthu, yna lladder y lleidr hwnnw a thyn di y y drwg oedd fysg. Gwylia ymha y gwahanglwyf ar ddyfal gadw a gwneithir yn ôl yr hyn o lladdysgo o'r offeiriaid y, y lefiaid i ychwi. Edrychwch am wneithir megis y gorchmynnais wrthyn twy. Cofia yr hyn awnais yr arglwydd dyddiw i Miriam ar y ffordd wedi eich dyfod allan o'r aifft. Pan fenthyciach i'ch gymydog dim, na ddos i'w di ef i gymryd ei wystl ef. Allan y sefi, a dyged y gŵr y benthycaist iddo y gwystl allan ata ti. Ac os gŵr tlawd fydd e fe, na chws gau wystl gyda thi. Gan dda droddi, dyro ei wystl iddo pan fachludo yr hael, fel y gorweddo yn ei wisg a cythfendithio di, a bydd hyn i ti yn gyfiawnder o flaen yr arglwydd dyddiw. Na orthryma was cyflog tlawd ac anghenis othfrodir, neu oth ddieth yr ddyn a fyddon dy dîr o fewn dy byrthdi, yn ei ddydd yr hoddi iddo ei gyflog, ac na fachlyded yr hael arno, canis tlawd yw, ac a hyn y mae yn cynnal ei ein iais, fel na lefo ar yr arglwydd yn dy erbyn a bod pechod ynot. Na rodder i farwolaeth dadaeth dros blant ac na roedd'r plant i farw dros dadau. Pob un ar oedd'r i farwolaeth a mae bechod ei hun. Na wyra farn y dieser na'r amddifad, ac na chymer ar wistloraeth wis gyweddw. Ond meddwl mae ceithwas fiost yn yr aifft a thwaredu o'r argwyd y ddiw yno. Am hynny, yr wyf i ti chymud y peth hyn. Pan feddych dy gynhiad yn dyfais ac anghofio ysgub yn y maes, na ddychwel i'w chymryd. Bydded i'r dieithyr, i'r amddifad ac i'r weddw, fel y bendillio ar argwydd y ddiwdi yn holl waith dy ddwylo. Pan ysgydwych dy oliw y na loffa ar dy ol. Bydded i'r dieithyr, i'r amddifad ac i'r weddw. Pan gesglych rhawnwyn dy winllan, na loffa ar dy ôl, byddai di'r i'r amddifad ac i'r weddw. Meddwl hefyd, mae ceithwast fi yn hir yr aifft, am hynny yr er ydw i fi yn gorchymyn i ti wneithu'r y peth hyn.